Meira Paibisingna khollao Laokhre Manipur da thokliba lana si loidringaida security force singna Khun ngakpa sing fajinba amadi khul ngakpa singdagi khutlai laukhatnaba hotnarakpa yaningdaba fongdoktuna kaksingda Meira Paiduna khollao sing Laokhre ngarang numidang kaksing wairi kongoi kaithel amasung kaksing khulengi naurem kaithel machada mafam sing adugi Meira Paibisingna khongjang changsinki khongjang sing aduda lan loidringai khun ngakpa faba yaroi khun ngakpa singdagi khutlai laukhatpa yaroi athubada Manipur laingak semgadabani amasung Manipurda president rule lautho haina Meira Paibisingna khollao sing laukhi Yeah.